Deset. 80 Otti Pridjevi 3 Objektiv 3 Ona ima psa Hun har en hun Pas je velik Hunnen er stor Ona ima velikog psa Hun har en stor hund. Ona ima kuću. Hun har et hus. Kuća je mala. Huset er lite. Ona ima malu kuću. Hun har et lite hus. On živi u hotelu. Han bor på hotellet. Hotel je jeftin. Hotele ar er bili. On živi u jeftinom hotelu. Han bor po et billi hotel. On ima auto. Han har bil. Auto je skup. Bilen er dyr. On ima Auto. Han har en dyr bil. Roman. Han leser en roman. roman Romanen er kjedelig. Roman. Han leser en kjedelig roman. Ona gleda film. Hun ser på en film. Filmje napet. Filmen er spennende. Ona gleda napet film. Hun ser på en spennende film.